Tamassi unnuk manna tikilluaquttoorutsi, unnuk manna eqqartugassarput Ultima, suliffeqarfiup Ultima piffissami kingullermi annertuumik pilersaaruteqareerluni killiffigisaa tassaalernikuugami kikkunnut tamanut tulluarsarluni aallarteruttornera. Naatsumillu oqariartuutigineqartoq Live for Free, aningaasartuutiteqanngitsumik inooriaaseqarsinnaaneq, illit piffissami tulliuttumi aamma periarfissaqarfigisat tusarfigisussaavat. Unnullu manna inuit 50 peqataasut angusinnaagutsigit makitsineq ingerlanneqartussaavoq. Taamaattumik suli periarfissarissaarputit piffissami tulliuttumi. Immiussinerup ingerlanerani inuit maannakkut peqataasut takusinnaanngikkussigit suleqatigilersimasasi saaffigisigit periarfissatsialassuummat. Unnuk manna makitseriasaassagutta 110 eurot marluk makitsissutigisussaagatsigit. Taamaattumik piffissaq tulliuttoq minutsit 30, 40 missarpiaanni immiussinerit immikkoortuit marluk immiussinermut atortussaassavagut. Immiussineq naammasseriarpat apeqqutit akissutaallu iserfigiumaarpagut. Iserfigisassagut tassaapput nammineerluni illit erniortitsisinnaanernut attuumassuteqartoq. Ultima Token qanoq ilillugu erniortitsisinnaanera piffissaq tulliuttoq tusarfigisussaavat. Taamaaleriarlutillu suleqatissarsiornertaa soqutigigukku relationship marketing piffissami tulliuttumi kingullermi piffissaq 10 minutsit missarpiaa atorumaarparput. Naggataatigullu FB-mi Telegramimilu gruppigut ilisaritilaarumaarpagut qanorlu atorneqarsinnaanerat eqqartulaarlugit. Naggataanilu apeqqutit akissutaallu. Neriuppunga apeqqutissat assigiinngitsorpassuit piffissap ingerlanerani allattorumaarisi. Allattaaveqarussi, aqerluusaqarussi pitsaalluinnaqqissaassaaq. Piffissaq tulliuttoq ukiut kingulliit kingumut qiviaraanni Ultimap teqqinnermini piffissaq maannakkut killiffigisaa tassaalernikuuvoq inuiappassuarnut assigiinngitsunut millionilikkuutaanut nunatsinnullu allaat tulluaqqissaassusaa piffissami tulliuttumi annertuumik siammarsaleruttorparput. Taamaalillutalu siammarsaanitsinni kalaallit nunatsinni Ultimamik ingerlatsilereersut peqataalereersut hunnorujunnik ikinnerunngilagut. Piffissaq tulliuttoq amerliartuinnarnissaq naatsorsuutigissavarput. Inunnummi tamanut tulluaqqissaassusaa piffissami tulliuttumi tusarfigisussaanngortussaavat. Tusarfigisassat assigiinngitsorpassuarnik tunuliaqutaqarput. Toqqammavimmik suut tamaviisa inissereernikuupput piffissaq tulliuttoq annertoorujussuarmik siammarsarneqaleruttorluni. Suliffeqarfiummi nammineerluni ukiuni tulliuttuni inuit 100 millioninngornissarput anguniarpaa. Taassumalu ingerlanissaanut kalaallit amerlasoorujussuarmik peqataasinnaanissaat aqqutissiuuttariaqassavarput. Ingerlaqqippallaartinnatali erseqqissaatigissavara una saqqummiineq ilissinnut ilitsersuinerummat atuartitsinertut taaneqarsinnaasoq. Taamaattumillu illit nammineerlutit aallartinnialissagaluaruit kissaatiginarnerpaaq tassaavoq tunuliaqutai assigiinngitsut tamaviisa misissoqqissaassavatit. Iserfissaq silarsuaq, blockchain silarsuaa, kryptop silarsuaa imaannaanngitsorpassuarnik aqqusaagassanik ulikkaarpoq. Mianersorfissat sorpassuillu tamaviisa naammassereeraangatta eqqartortuaannartarpagut. Taamaattumik piffissaq tulliuttoq kalaallisut ingerlanneqartarnera piffissamullu kingullermi sivisuumik ingerlatseriaasartaani ingerlaannavittussaq. Ukiut tulliuttut arlalippassuartigut amerlisaanissarput eqqarsaatigineqartussaq tassaaginnarpoq kalaallit amerliartorutit ikioqatigiinnerput sakkortusiartuinnartussaavoq. Taamaattumik erseqqissaatigeqqiinnarlugu uani saqqummiineq ilinnut ilitsersuineruvoq. Ilisimalikkannik ilisimalersimasannillu ukiut sisamanngulersunni maannakkut ingerlatsininni assigiinngitsorpassuit ilikkarsimasakka ilissinnut ingerlateqqinneqartussaapput. Aningaasaqarnikkut allatigullu allagartaqannginnera taanna erseqqissaatigissavara. Ullumikkut nunarsuaq qiviarutsigu, ullunilu tulliuttuni, qaammatini tulliuttuni, sapaatip akunnerini tulliuttuni allanngorluinnaqqissaartussaavoq. Ullumikkut inooriaaserput, kingusinnerusukkullu siornatigullu inooriaaserisimasarput, piffissami tulliuttumi allanngorluinnartussaavoq. Maannakkummi blockchainip silarsuaani suut tamarmik inissikkiartuleruttornerani aallarteruttorpoq. Suliffeqarfippassuit assigiinngitsut allaat aningaaseriviit, sillimmasiisarfiit, pilersuinermut suliaqartut, peqqinnissamut suliaqartut, sillimmasiinermut suliaqartut, nukissiuutinut angerlarsimaffinnillu tuniniaanermut assigiinngitsorpassuarnillu suliaqartut, naalagaaffiillu blockchainip silarsuanut ikaarsaaleruttorput. Uagullu kalaallit nunatsinni kinguarsimannginnatta blockchainip silarsuanut aamma ikaarsaartut aallartereernikuuvugut ukiorpassuit matuma siornatigut. Maannakkorpiarlu ullumikkut 50 millionit missaanni blockchainip silarsuanut ikaarsaareernikuupput. Naatsorsuutigisassarput tassaavoq ukiut arfineq-marluk ingerlaneranni 1 milliardinngorsinnaanissaat blockchainip silarsuanut atuisuusut. Taakkulu takkutsinnagit illit nammineerlutit piffissami tulliuttumi inissilluarsinnaanissamut aqqutissat suliffeqarfiup Ultimap ilinnut periarfissiissutigivaa. Suliffeqarfiitinerulaartumik ilisaritissagutsigu 2016-imi pilersinneqarpoq Schweizimi. Schweizimi pilersinneqarnerminngaanniit ukiut arfineq-aappassaat maannakkut pioreerluni piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik inerisaaqqinnigit qatseqqinnikuuaa. Blockchainimik nutaamik ikaarsaarpugut. Atuisullu 2,5 millioner sinnerlugit, nunatsinnilu 100 sinneqalereersugut blockchainip silarsuaanut ikaarsaartut. Piffissamilu tulliuttumi assigiinngitsorpassuarnik ilisimasassanik pissarsiortortut, imatut ataatsimoortarnitsinni, eqqartuisarnitsinni assigiinngitsorpassuarnik sakkussaminnik tuniorarneqartut, kalaallisut ingerlanneqartartumi amerliartornissaq piffissaq tulliuttoq uagut aamma nammineerluta suliniutigivarput. Suliffeqarfiup nammineerluni blockchain aqqutigalugu assigiinngitsunik suliniuteqarsimanerit assigiinngitsut 12 maannakkut naammassineqareerput. Inuit tusindit sullisissallutik piareersimalluinnarput nunarsuatsinni allaffeqarfinni sisamani agguataarsimallutik. Suliffeqarfitsinni pilersitsisuuvoq. Aningaasaqarnikkut ilinniarluarsimasoq, blockchainip silarsuaani ilisimasaqarluartoq, kryptop silarsuaani inuit nuimanerpaat qulit akornanniittoq Alex Reinhardtimik atilik. Inuttut qanimut naapinnissaa piffissami tulliuttumi kalaallit pingasuulluta misigisussaavarput. Maj 27-ani Berlinimi pisoqalerfiit pisoqartussaavoq. Tassungalu inuit pingasuulluta peqataajartortussaavugut. Suliffeqarfiullu anersaava, pilersitsisullu anersaava uaniippoq. Illillu uangalu, tamattalu uani peqataasut. Aningaasaqarnikkut immitsinnut pitsaanerusumik napatissinnaanissarput siunertarineqarmat. Suliffeqarfiup piffissami tulliuttumi annertuumik iluanaaruteqarnissani soqutiginngilluinnarpaa. Inunnut sakkussanik tunioraarusuppoq, pitsaanerusumik inissisimanissarput siunertaralugu. Taamaattumik suliffeqarfik ukiuni arfineq-marlunni pioreerluni maannakkullu inuit tamakkuninnga ujartuinerminni qiviartagaat siulleq tassaavoq suliffeqarfik qanoq sivisutigisumik pioreernikuua. Nutaajuppata tunuarsimaarfigineqartarput. Ukiullu arlallit atasimagaangata tatiginassuseq takutinneqartarmat piffissaq tulliuttoq ukiorpassuarnilu atasussaasoq naatsorsuutigineqartussaavoq. Taamaattumik suliffeqarfiup piffissami kingullermi pilersissimasai pissuseqatigiit ataqatigiissut toqqammaviatigut økosystemimik taasinnaasaq pitsaalluinnaqqissaartoq aallartereernikuuvoq. Suliffeqarfik nammineerluni debitkortimik pilersitsinikuuvoq, Mastercard suleqatigalugu, bankerujussuaq Tuluit Nunaanniittoq suleqatigineqarpoq. Nunatsinnullu una korti, debitkorti atorsinnaalluinnaqqissaartuuvoq. Piffissaq tulliuttoq assigiinngitsorpassuartigut suliniutit uani suli takussaanngitsut kingusinnerulaartukkut iserfigiumaakkagut takkuttussaapput. Suliffeqarfiummi siunertaa tassaaginnarpoq piffissaq tulliuttoq inuppassuarnut siammarneqarnissaa atoruminassusaa peqqutaalluni. Pissuseqatigiillu ataqatigiissut aamma torrallataatigisoq siornatigut takuneqarsimanngitsoq, blockchainilu taama pitsaatigisoq siornatigut periarfissaanikuugaluartut atorneqarsimanngitsorpassuit aqqutigalugit. Illit maannakkut periarfissaqarputit itinerusumik ilisimasaqanngikkaluarlutit piffissap ingerlanerani ilikkariartuaakkatit amerliartortillugit blockchainimik atuisuulernissat. Taannami avaqqussinnaajunnaarparput, tamatta pinngitsoorata blockchain qaqugumulluunniit atulertussaavarput. Maannakkut minterisinnaanissamut periarfissaqareerpoq. Minterineq tassaaginnarpoq nammineerluni erniortitsisinnaaneq. Marketplace aallartittussaavoq. Taassuma iluani niueqatigiinnerit assigiinngitsorpassuit ingerlanneqarsinnaajumaarput. Crowdfunding, aningaasanik katersuiniarneq siunertaralugu, assigiinngitsorpassuarnik ingerlatseqarsinnaaneq aamma tusarfigiumaarparput. Angalasinnaanissamut periarfissat aamma itinerusumik iserfigiumaarpagut. Paarlaasseqatigiittarfik exchange-inik taaneqartartoq. Kryptominngaanniit kryptomut allanngortitsisinnaanerit, aningaasat nalinginnaasuninngaanniit kryptonngortitsisinnaanerit killormullu aaqqissuussaanera suliffeqarfiup torrallalluinnarlugu piareersarlugu aallarteruttorpaa. Suliffeqarfiummi anguniagaat oqaatigereerneratut piffissami tulliuttumi inuit atuisuusut 100 millioninngortussaassaagut. Maannakkorpiarlu 2,5 millioniminngaanniit 3 million tungaanut aallarsareerpoq. Nunatsinni aamma siammaleruttorpoq. Illillu aamma tassani peqataasinnaanissamut suli periarfissaqarputit. Iluamik inissilluarsinnaassaguit aallartiaarnissaq pingaaruteqarnerpoq. Anguniakkat ilagiinnarpaat piffissami tulliuttumi kryptop silarsuani aningaasat nalingi appasissinnarlutik qaffakkiartortarput. Ultima aallartinnerminngaanniit 10.000 dollarimik naleqarsinnarluni maannakkorpiaq 11.000 ataatilaannguarlugu naleqarpoq. Piffissaq tulliuttoq 100.000 tungaanut ingerlarusaartussaavoq. Taamaattoqartillugulu eqqarsaatigineqartartoq tassaavoq 10.000 dollariminngaanniit akia aallartissimappat piffissaq tulliuttoq ilanngutiaarsimaguit aningaasat amerlisarsinnaasatit qasseriaatinngorsinnaanerat eqqarsaatigalugu quleriaatinngorsinnaanera uani takorloorneqarsinnaavoq 100.000-imik ingerlarusaassapput. Ultima token pisiarigukku ullumikkut ukiullu tulliuttut 100.000-imut qaqippat aningaasaatit quleriaammik amerlisussaapput. Uanili periarfissaq nammineerluni erniortitsisinnaanermik tunngaveqartoq aallaavigalugu Ultima tokenit pigisat illit nammineq sanaartorsinnaanerit aallaavigalugu erniortitsisinnaanerit pisinnaavoq. Taannalu kingusinnerusukkut iserfigilaartussaassavarput qanorpiaq taamaattoqarsinnaanersoq. Piffissami tulliuttumi suliffeqarfiup aaqqissuussaanermini assigiinngitsorpassuit suliarisai maannakkut aallartereersut aallartikkumaartussallu tulleriissaalaassavagut. Debitcardimik atuisinnaaneq nunarsuatsinni aatsaat taama pitsaatigisumik debitcardimik pilersitsisoqarpoq. Uuma debitcardip nunanut 120 ikinnerunngitsunut atunnissinnaanera qulakkeerneqareernikuuvoq. Kryptop silarsuaani debitcard pitsaanersaat allamik taama pitsaatigisumik nassaassaqanngilaq. Crypto.com peqarpoq, Binance peqarpoq, nunat 20 missarpiaannaani taamaallaat nassiunneqarsinnaasoq. Nunatsinnilu taakkua Binanceminngaanniit Crypto.com-iminngaanniit atorsinnaanngilagut. Unali debitcardi nunatsinni atuisuusut amerliartulerput. Tassunga aningaasat nalinginnaasut ikineqarsinnaapput. Fiat currency, aningaasat nalinginnaasut, dollari, euro, pundi, yeni, yuanillu. Taakkulu pigilerukkit, taakkunani aamma taariikkanni kontoqalissaatit. Taakku saniatigut Bitcoini kryptollu allat qulingiluanik ikinnerunngitsut uunga ikeriarlugit pisiniarfimmi atorsinnaanera ammavoq. Taamaattumik atortorissaarutit akiliisinnaanissamut periarfissaq ullormut atuisinnaaneq bankini nalinginnaasuninngaanniit qaffasinnerusoq angorusukkukku ilinnut tulluaqqissaartuuvoq una korti pissarsiarissallugu. Voucherinik atuisinnaaneq, tassalu qallunaatut taasartakkagut gavekortinik atuisinnaaneq. Pisissutissat assigiinngitsut piffissami tulliuttumi saqqummeqartut amerlasoorujussuupput. Ullullu tulliuttut pingaaruteqarluinnaqqissaartumik allannguineq uani ingerlanneqartussaavoq. 20%-i aamma tikillugu sipaarfigisinnaagakkit. Takorloorukkulu piffissap ingerlanerani aningaasat akiliutiginikuusatit tamaaviisa aamma utertissinnaallugit. Cashback programmerput atorlugu ukiut pingasut ingerlaneranni akiliutiginikuusatit tamaasa tigusinnaavatit ukiullu ataatsip ingerlanerani piffissami tulliuttumi atukkatit imaluunniit ikisatit qanoq amerlatiginersut qaammatinut 12-inut agguataarlugit uterteqattaarsinnaavatit. Akiliutillu tamaasa ukiut pingasut ingerlaneranni utertissinnaallugu. Inooriaaseq aningaasartuutileranngitsoq taamaalilluni qanittuararsuuvoq. Taakku saniatigut aallartilivissut ilagivaat angalasinnaanissamut periarfissaqarneri. Maannakkorpiaq aaqqissuussaanera ima torrallataatigivoq hotelinut, timmisartornermut, biilinik attartornermut, allaammi feriarnerit tamaat eqqarsaatigalugu 90%-ia tikillugu sipaarfigisinnaavat. Taamaallaat ilinnut piumasaqaataaginnartussaavoq Ultima Tokenimik akiliinissaq. Ultima Tokeni taamaalilluni qitiusumik aningaasatut Ultimap silarsuaani aaqqissuussaanerani inissisimasuuvoq. Marketplace aallartittussaavoq, maannakkullu piareersarneqaleruttorpoq. Akitsorterussilluni periarfissarpassuit illit aamma tassani peqataaffigisinnaavatit. Biilit akitsorterunneqarsinnaapput, angerlarsimaffiit, sunaluunniit takorloorsinnaasarput piffissami tulliuttumi Ultima Token akiliutigalugu akitsorterussinerit aallartittussaallutik. Taakku saniatigut paarlaasseqatigiinnermut periarfissaq. Nammineerluni suliffeqarfiup pigisaa Ultima Token pingaarnertut aningaasaralugu paarlaanneqarsinnaanera Ultima Tokenilu atoraanni akitsuutinut appasinnerusumik akiliisinnaanissamut periarfissaq. Ultima Token atorneratigut annikinneralaarsuarmik akitsuutinik akiliisalissaagut. Periarfissat ilagisaat tassaapput piffissami tulliuttumi aallartikkumaartussat Freezing Games. Aningaasat Ultima Tokeniutitit qeritikkaangakkit piffissap tulliani aningaasanik annertuumik sipaaruteqarlutit allaat biilitaarsinnaavutit 1000 euro missarpiaannaani qerititsisimaguit. Makitaaguit piffissaq tulliuttoq inuppassuit taamani qerititsiartorneranni aningaasat qeritittarpagut blockchainimut ukiuni tulliuttuni parnaarlugit. Taakkunanilu illit iluanaartuusinnaavutit Freezing Games aqqutigalugu. Taakku saniatigut takorluugaqarsimaguit namminersortunngorumaarlutit piffissami tulliuttumi startups periarfissatsialaavoq. Suliniutit suliffiutitaarniaraanni isumassarsiortuugaannilu nassaassarsiortuugaannilu periarfissatsialassuaq. Teknologiip silarsuaani atuisuujumagaanni startups aqqutigalugu aningaasanik katersuinniunneqarnikkut peqataasoqarsinnaavoq. Taamaalillutit Namminersortunngornissamut aqqutissat qanittuararsunngorsinnaalluni. Ikiuiniartarnerit eqqarsaatigalugit Charity periarfissatsialassuuvoq. Ultima Token atorutsigu inuit pisariaqartitsisut, maannakkorpiaq pisariaqartitsisut, kissaateqartut imaluunniit sinnattuminnut piviusunngortitserusuttut, Charity-erput aqqutigalugu Platin Hero iserfissaq aqqutigalugu kissaatiminut piviusunngortitsisinnaapput. Nunarsuatsinnilu inuppassuarnik alakkarneqartuartartussaavoq, maannakkummi atuisuusut 2,5 million sinneqalereerpoq. Taamaalilluni crowdfundingimik taaneqartartoq Charity aqqutigalugu Ultima Tokenimik akiliuteqaruit piffissaq tulliuttoq akiliutit tamaasa utertissinnaanerat tapiissuteqalerlugu periarfissatsialassuuvoq. Tassungaannaq killinnavianngilagut. Charitymik tunniussaqarsimaguit imaluunniit startersimatut tapiissuteqarsimaguit piffissaq tulliuttoq crowdfundingi eqqarsaatigalugu prize draws periarfissaqarputit pinnassinnaanissamut. Pinnattaasarineqarsinnaasut ilagiinnarpaat biilit, qarasaasiat angallattakkat, mobilit, angalasinnaanissamut, gavekortit allarpassuillu. Sunaluunniit takorloorsinnaasarput piffissami tulliuttumi pinnanneqarsinnaasunik ilaajumaarpoq. Nittartagarpullu inuppassuarnut atuisortaqalereermat nittarsaassinermut aqqutissaq private ads itinerusumik piffissaq tulliuttoq aamma aallartittussaavoq. Soqutiginarluinnaqqissaartullu ilagivaat paarlaasseqatigiinnermut soqutigisaqartuugaanni. Inuit paarlaasseqatigiinnermi inuuniuteqartut suliffeqarfiup 200 ikinnerunngitsut maannakkummi suleqatigilereernikuuai. Taakkulu paarlaasseqatigiinnermi iliuuserisartagai illit aningaasaatitit atorlugit copy tradingimik taallugu aningaasarsiornerani ilanngussinnaavutit. Aningaasarsiornerni pinnattaarisavit procentimininnguit copy traderinik, master traderiusumut aningaasat taakku akiliinnartartussaavatit, annikitsunnguit taassumalu iluanaarutaaninngaanniit pissarsisarnerit takkuttussaalluni. Inuit pinnersaatinik assigiinngitsunullu nuannarisallit aamma mininneqanngillat. Ultima Tokenilu pingaarnertut akiliutigineqartillugu assammiutit allarpassuillu kusassarnermut atorsinnaasut uani pisiarineqarsinnaajumaapput. Gaming nuannarisimagukku piffissaq tulliuttoq takorloorsinnaallunga aningaasarsiutigisinnaanissaa. Ukiup naalernerani gaming takkuttussaavoq play to earn. Imaaginnarpoq nammineerlutit spillertarlutit, casinoosinnaapput, spilliusinnaapput, namminerusinnaapput, kryptonut pinnannikkut aamma periarfissaq ammartussaavoq. Taamaattumik inuppassuarnut piffissami tulliuttumi Ultima pilersaarutigisaa tassaaginnarpoq atuisut 100 millioninngoriartornissarput. Maannakkulli paasisassat itinerusumik maannakkut iserfigisassaq tassaavoq illit nammineerlutit Ultima Tokeninik pilersuisoqataalersinnaagavit. Erniortitsinikkut aningaasanik qerititsiguit piffissami tulliuttumi nammineerlutit Ultima Tokeninik sanaarnik, erniortitarnik, Ultima Tokenip økosystemiani pilersueqataasinnaanissamut periarfissaqaramik. Ultima Tokenimi piffissami tulliuttumi 10.000 dollariminngaanniit 100.000 dollarimut ingerlaalernermini piffissaq tulliuttoq nalitusiartornissaa takorloorsinnaavat. Taamaatillugulu suliffeqarfiup aaqqissuussinermini akisussaassuseqartumik tikkuut inissinneqarnikuuvoq uatsinnut qaqugu aningaasat taakkua tokenit tuniniarsinnaassanerigut. Qorsorpaluttumiippata pigisagut tuniniarsinnaavagut ajornaquteqanngitsumik uagutsinnut iluanaarutaanerani. Sungaartumiippat nalinga nikissimanngilaq, immaqa qerititsiguit affaa qeritikkukkilluunniit pitsaaneruvoq. Aappaluttumiippallu nammineerlutit erniortissimasat tamaasa qeritikkukkit kingusinnerusukkut amerlanerusumik pissarsisinnaajumaarputit. Aningaasallu Ultima Tokenip niuerutigineqarnerani piffissap ingerlanerani akitsuutitut akilertagassagut tokenit ikuallanneqartartussaapput. Taamaalilluni piffissami tulliuttumi Ultima Token nunarsuatsinni tigussaasut ikiliartuinnavittussaapput, inuppassuillu takkussuunnerani piumaneqarnera annertusiartortussaavoq. Taamaattoqartillugu qularnaat tassaavoq piffissami tulliuttumi nalinga 100.000-imut qanilligaluttuinnartussaammat. Nammineerlu sanaatit imaluunniit erniortitatit 60%-ii atuinnarianngorlutik dashboardimut nakkartinneqartartussaapput. Dashboardiminngaanniillu 1%-iinnaq ullormut tigusinnaatillugu nunarsuatsinni Ultima Token blockchainimi tigussaasut ikittuaraajuaannartussaapput. Taamaattumik ullormi siullerminngaanniit piumaneqassusaa atorsinnaassusaa qaffasissorujussuarmiippoq. 40% sinneruttut nammineq erniortitarninngaanniit illit pigisappit minterutip sanaartuutivit ikisiffigisinnaasappit karseeqqamik taasartakkatsinni annertusaanermut atortussaapput. Taamaattumik piffissaq tulliuttoq inuit 100 millioninngorutta nalingamita qaqugu 100.000-imut qaqiumaarpa. Aaqqissuussamik, qummut killilikkami ulluni tulliuttuni aaqqissuussamik nalinga qaffatsikkiartuaarusaarneqartoq. Aallartiaaraanni pissarsiassaq annertunerujussuusinnaalluni. Minterisinnaanissamut periarfissaq, nammineerluni erniortitsisinnaanissamut periarfissat atussagukku, illit nammineerlutit akuersissummik peqartussaavutit immersinnaassuserlu pisiaralugu. Karseeqqamik taasartagarput. Farming license. Ultima Minter. Piffissaq tulliuttoq nammineerlutit Ultimanik immiiguit erniortitsinerit aallartittussaavoq. Taamaalillutit qaammatit tamaasa ukiut marluk ingerlaneranni Ultima tokeninik qaammammut 18 procenti missarpiaa ataatilaannguarlugu maannakkut nammineerlutit erniortitsisassaatit. Assersuutitut taasinnaasarput farming licensi akuersissut karseerarlu ilanngullugu iliuunnerujuilerlugu pisiarigaanni. Tassungalu 1000 dollarit missarpiaa ikigaanni piffissami tulliuttumi 18 procenti qaammatini 24-ni nammineq sanaartorneqartussaavoq. Nalingalu 10.000-imiippat allannguuteqarani piffissaq tulliuttoq 18 procentip sanaartugaa 180 dollariupput. Nalinga qaffakkiartortillugu soorunami pissarsiassat qaffakkiartortussaapput. 20.000-imut qaqigutta marloriaatinngussaaq 360-inngorluni. 50.000-imiippallu soorunami qaffakkumaarpoq 900-nngorluni. Eqqaamaannassavarpullu qaammatit tamaasa, qaammatini 24-ni 18 procenti illit nammineerlutit tigusassagakku. 100.000-imut qaqeriasaarutta nalinga taamaalissappat qaammatit tulliuttut ingerlaneranni 18.000 imaluunniit 1800 dollarit piffissami tulliuttumi nammineerlutit Ultima Token sanaarninngaanniit pissarsiarisalertussaavat. Naatsumik oqaatigalugu naammassinissavit tungaanut 0,532 Ultima nammineerlutit pigilertussaavat. Nammineerlutit sanaatit, nammineerlutit ikinikuusat ukiut pingasut qaangiuppata utertinneqartussaapput. Piumaguillu immersinnaassuseq qaffasinnerusut pisiariarlugu compoundingimik taaneqartartoq erniortitat ikeqqittarnerat, taakkulu ikeqqittarnerat, erniortitseqqittarneq ilinnut isumalerujussuanngorsinnaavoq. Aningaasat ikisatit ikittunnguuteriarlugit piffissami tulliuttumi erniorteqqinneratigut aningaasat ikisatit amerliartupiloorsinnaapput. Taannartaa takullugu tupannalaartorujussuuvoq. Namminerlu naatsorsorusukkukku saaffiginnikkumaarputit. Taamaalillutit eqqarsaatigisassaq tassaaginnarpoq ukiut pingasut qaangiuppata katillugu aningaasartuutigisaq aallartinnermi 2100 eurosimappata 5000 euro, ima 5000 dollarit sinnilaarlugu nammineerlutit sanasinnaavat. Taamaalillutit takorluugassat tassaaginnarpoq nalinga 20.000-inngorsimappat 10.000-imut qaqissammata aningaasaatitit imaluunniit 26.000-imut qaqissammata naggataatigullu 53.000-inngorsinnaallutit. Piffissaq tulliuttoq Ultima Tokenip nalingata qaffakkiartornissaa aaqqissuussaagami kikkut tamarmik piffissami tulliuttumi tamaavitta pinngitsooratik iluanaaruteqarlutik ingerlasussaavugut. Aqutaavoq, siornatigut takoriikkat aallaavigalugu suliffeqarfiup misilittakkanik maannakkut piorsaqqinnikuugai. Taamaalilluta annaasaqarsinnaanissaq piffissami tulliuttumi minnerpaaffissaminiippoq. Minterisinnaanermut akuersissutit karseeqqallu pisiarineqarsinnaasut assigiinngitsut 12-uupput. Uanilu takusassiamik takusinnaasassi tassaaginnarpoq arfineq-pingasuinnaat takusassiarineqarmata. Mikinerpaaq 110 euromik akeqarpoq, 884 kroner akitsuutaa ilanngullugit. Akisunerpaaq pissarsiarineqarsinnaasut immersinnaassuserlu annerpaaq 550.000 euromiippoq. Illit ilinnut tulluarnerpaaq piffissami tulliuttumi toqqartussaavat. Aallartiaaruit imminut akilersinnaanerpaavoq. Aallartiaarnikkut qulakkiigassaq tassaavoq Ultima tokenip nammineerluni nalinga appasinnerpaaffiani aallartikkuit naggataani pissarsiassat annerujussuusinnaammata. Utaqqiguit kalaallit pisarnitsitut takoqqaarlugu, takoqqaarlugu illit qanoq usaqarnersutit naatsumik oqaatigissavarput kingusinaakannarlutit aallartikkumaarput, pissarsiassat annikillereersut aallartittussaagavit. Nammineq aalajangertussaavat sorleq toqqarusunnerlugu, ikisiguillu aatsaat erniortitsinerit aallartissinnaavoq. Minterut pisiarigukku, akuersissut pisiarigukku, karseerannguaq pisiarigukku pinngitsoorani farming unitsimik immerneqartussaavoq. Taamaattumik aningaasartuutissat marloqiusaapput. Akuersissut pisiarinera, immersinnaassutsip pisiarinera, ikisinerlu aningaasartuuteqarfiusussaapput. Suliffeqarfik assigiinngitsorpassuartigut ineriartortuaannarnissaminut pilersaaruteqarpoq. Assigiinngitsutigullu ineriartorneq piffissami tulliuttumi annertoorpassuarnik takkuttoqaleruttorpoq. Ilaanni tusarfigitsiareerpatit. Piffissaq tulliuttoq tassaaginnarpoq illit qanoq piareersimatigivit uunga silarsuarmi blockchain silarsuani ikaarsaarnissamut. Avaqqussinnaajunnaarnikuuarput. Tamassi pinngitsoorasi aqqusaartussaagassiuk. Aningaaseriviippassuit, suliffeqarfippassuit takkussuutinnginneranni, aningaasarpassuit takkussuutinnginneranni aallartikkuit pingaarnerpaavoq. Taakkummi pisariaqartitaat Ultima Token blockchainitsinni atuilissagunik pinngitsooratik pisariaqartittussaavaat. Takorloorsinnaagukkulu illit taakkununnga pilersueqataasinnaallutit inuppassuit takkutinnginneranni aningaasarsiorfigisinnaasat periarfissatsialassuuvoq. Pissuseqatigiit ataqatigiissut taama torrallataatigiissut peqataaffigissagaanni iliuusissat annikitsunnguuvoq. Linkimik nassinneqaruit, atuisutut immersuiguit, suullu tamarmik inisseriarpata, nammineerlutit minterisinnaanissamut pisiguit ajornaquteqanngitsumik. Økosystemerput, pissuseqatigiit ataqatigiissut pigisagut tamaavisa isersinnaanermut atuisutut isertaatit ataasiinnaq, password ataasiinnaq. Piffissaq tulliuttoq neriuppunga aamma illit soqutiginnillutit saaffiginnikkumaartut, aallartillumanngikkuillu kaammattuutigiinnassavarput sapinngisamik piaartumik aallartissinnaanissat. Aallartiaaruit naggataani pissarsiassat annertulerummata. Neriorsuutigisinnaasarput tassaavoq kalaallisut ingerlatsisarnitsinni assigiinngitsorpassuarnik sammisaqartuaannartaratta. Naatsorsuutigissavallu tapersersortissanik ulikkaaravit. Inuit 100 sinneqareerpugut. Immitsinnut ilaqutariinnarluta isigilernikuuvugut, ikioqatigeeqqissaarluta suut tamaasa aporfissaasinnaasut piiaqattaarpagut. Assigiinngitsorpassuarnik tusaqattaartussaavusi, naatsorsuutigisassaq tassaavoq ukapaatitsisutaavoq, ukapaatitsisutaavoq, inuit aallartissimanngitsut isumaat. Taakkua namminneq taamatut isummersorlit, taakkua eqqarsaatiginagit illit nammineerlutit aalajangernissat piffissaq tulliuttoq pingaaruteqarnarpoq. Unalu immiussaq, immiussinermullu saqqummiinermullu aggersaasorisat qanoq periarfissaqarnerlutit aallartinnissamut oqaloqatigiuk. Immiussaq naammasseriarpat qanorsuaq siammartersiuk, ilissiuna sakkussarsi. Qujanarlu malinnaagavit.